Hockey pawi ni tuni in ah Topa thupha tawh bawlkhawm thei, zangkhawm thei, hun hoih hun pha ngah thei manin ah a masa in ah Topa tungah lungdam ko hang. Tuni in ah thawhkik ni ahih mah bangin thawhkikna thu tawh kisai i lungngai ding hi. A masa penpen in ah Topa Jesu in ah amah mah i thawhkikna ding amah mah in ah a gen ahi hi. A nungzuipite tawh a omkhop lai-in a gentheih thuakna, a sihna bek tham loin a thawhkikna dingte a genkhol ahi hi. Amah mah in ah tetti a pang ahi hi. Tua dungzui in Topa Jesu in Johan a lian 11 a neu 26na ah, kei in thawhkikna ka hi hi, nuntakna zong ka hi hi. Kei hong um mite tawntungin nungta ding uh hi, a cih mah bangin tuni Topa Jesu in ama genna bang lianin hong thokik hi. Sihna panin ah hong thokik ahi hi. Tua hi in Paulu in Korin khua a om mite kiangah a laikhakna, laikhak masa a lian 15 a neu 14na ah bang mu hiam i cih leh, Topa Jesu thawhkikna a zenzen in om lo hi leh eite i upna, eite i lungdamna tangkonate, lungdamna thugennate in ah a khiatna nei lo hi, a mawkna hi, ci hi. Tuni in nungzuipite a kipan tuni ciang dong Pasian nasemte in ah lungkim tak le nuam takin ah lungdamna thu a tangko in ah Topa Jesu thawhkikna ahi hi. Topa Jesu i thawhkikna hangin eite Khristiante, eite thu umte a suak i hi. A zenzen in Topa Jesu thokik lo hi leh tangthu sungah mihoih khat sihsia in singlamteh tungah a si ci-in ah tangthu om lel ding hi. Ahi zongin Topa Jesu tuni in ah thokik ahih manin sihsia a singlamteh tungah bawlsiatna tampi a thuak khit teh sisan naisan luangin sisan beizah dongin singlamteh tungah hong sih khit teh hong mawk mai lo hi, maimang lo hi. A thawhkikna tuni in ah eite in ah bang dan in ah thei i hiam? Bang dan in ah tel thei i hiam? Nipi ni zingsang in ah Maria Magdalene te han ah a lawm numei dangte tawh hong hawh in Topa Jesu a tawpna a a mu ding, a luak a bawl dingin ah hong pai uh hi. Ahi zongin ah han ah Topa Jesu luak om nawn lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen a thokik hi ci-in ah kigen thei pah hi. Ahi zongin ah Jew-te in ah Topa Jesu thawhkikna mite a telkhialh dingin ah thuman lo tawh gen uh hi. Thuman lo kizelsak uh hi. Tua thuman lo bang hiam cih leh Topa Jesu luang pen a nungzuipite in zan in ah hong gukhia uh hi. Tua ahih manin a han sungah Topa Jesu luang om nawn lo hi cih thu ahi hi. Ahi zongin ah hih Jew-te i zuauphuahna pen a man loh ding lam bang dan in ah eite in ah gen thei hiam cih leh Topa Jesu han panin ah Topa Jesu luang a kiguk theih loh ding lam pen Rom galkapte 16 a kipawl in a ngak uh ahi hi. Ihmu loin a ngak uh ahi hi. Tua ahih manin a nungzuipite in ah hih Rom galkapte theih loin a luang pen gu thei ngeingei lo ding hi. Lakhia thei ngeingei lo ding hi. Tua ahih manin ah Jew-te genna pen thuman lo ahi hi. Thuman in ah Topa Jesu han panin ah thokhia hi. Sihna zozo hi. Sihna panin ah gualzawhna a ngah ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i thawhkikna tawh kisai Paulu in ah Roma a om thuzui mite kiangah Laikhakna a lian 10 a neu 9-na ah, Jesu in Topa hi, amah in thokhin zo hi, a cih mah bangin Jesu in thawhkikna hangin Topa ahihna, Pasian ahihna hong lak ahi hi. Dena i cih mah bangin Topa Jesu a thokik lo hileh, Topa Jesu a sisuak hileh, a sihna a maimang hileh, tuni-in Topa Jesu thu eite na theih lo ding hi hang. Topa Jesu thu gen lo ding hi hang. Ahi zongin ah Topa Jesu a sih hangin nungta hi. Cihnopna ah Topa Jesu thu amah a om nawn loh hangin pawlpi in a kizomin tangko in Topa Jesu thawhkikna hangsan takin a tangko ihi hi. Topa Jesu a thawhkik khit ciangin a nungzuipite kiangah kilak kilak hi. A thawhkik lam kitheisak hi. A nungzuipite in damdamin hong um kik uh hi. A nungzuipite hileh Topa Jesu luang guk ding cih gen thadah in a lau in a bumang cip aw hi hi. Launa tawh, dipkuatna tawh, patauhna tawh a bucip ahi uh hi. Ahi zongin a thokik Topa tawh a kimuh kik uh ciangin a launate uh vengin, a launate uh mangngilhin hangsan takin Topa Jesu thu, a thawhkikna thu mun khempeuh ah hong tangko uh hi. Mun khempeuh ah hong kizelsak uh hi. Hih lungdamna thu lei mong khat pan lei mong khat ah hong tangko khia uh hi. Tua ahih manin eite in bang minam bang minam hi zongin tuni tuhun in ah Topa Jesu pen Pasian hi, Jesu in Pasian hi, Jesu in Topa hi, Jesu in sihna a zopa hi, Jesu in ah a nungta Pasian hi ci-in ah a sangte ihi hi. Tua hi-in tuni in ah Topa Jesu i thawhkikna hangin thu khat panin eite zong Topa Jesu sungah a nungtate, Topa Jesu sungah upna, lametna, muanna tawh a omte, Topa Jesu hong lah lampi a zui dingin ah a kigingsate ihi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in a thawhkik mah bangin eite zong hih leitung nuntakna a bei ciangin a thokik dingte ihi hi. A nungta dingte ihi hi. Leitung nuntakna i pumpi a siat ciangin i kha nungta lai ding hi. Hih a nungta lai i kha pen Topa tawh a tawntungin ah om ding ahi hi. Tua ahih manin ei upna, ei muanna, ei nuntakna in ah a man neih lam Topa Jesu in ah ama thawhkikna hangin a thakin ah hong phawksak kik ahi hi. Tua ahih manin hih thawhkikna pen eite ading thupi mahmah hi. Thawhkikna hangin eite in ah Topa sungah hangtakin um ngam hang a, hangtakin lamen ngam hang a, hangtakin it ngam ihi hi. I lamet ngamnate, i muan ngamnate, i up ngamnate, it ngamnate in Topa thawhkikna hang ahi hi. A thokik Topa thokik takpi ahih manin eite nuntakna ah, i pawlpi sungah, eite i kim i pam a om mite sungah, sakramentute sungah, thungen mimal khat ciat pawlpi mite sungah hong om takpi ahi hi. A thokik Topa hang bekin eite in ah hih leitung haksatna, hih leitung buaina, hih leitung a dahna kahnate a thuak zo ihi hi. Tuni tuhun in i kim i pam en le hang, lungzin huai in, dah huai in, patauh huai in, lungmuan khamuan om ngei lo hi. Ihmut nuamin ki-ihmu ngei lo hi. Launa tawh, dipkuatna tawh om hi hang. Ahi zongin eite in ah hih leitungah i om hangin hihte a thuak ihi a, Topa Jesu mahmah in gentheihna, haksatna tampi tak a na thuak khit ciangin mihing ahihna tawh sihna nangawn a thuak ahi hi. Ahi zongin ama sihna in ah mawk mai lo hi. Eite hong hotkhiat nadingin ah a si ahi hi. Tuni in ah a thawhkikna in ah eite nuntakna dingin ah khiatna nei ahi hi. Bang hang hiam cih leh ama nungzui dingte in ah lametna hong picingsak ahi hi. Thawhkikna hangin eite in ah Topa sungah i lametna a picing, i lametna a kician, i lametna a muanhuai ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in hih thawhkikna pawi i bawlna hangin ei Khristian, ei thu um, Topa Jesu nung a zui mite khat ciat khat ciat, bangzah ta in leitung sia ta leh, bangzah ta in ah siatna tawh kidim ta leh, i upnate a thakin ah hong nosuak kiksak ahi hi. Topa thawhkikna in ah eite a thakin ah tha hong pia ahi hi. Topa thawhkikna in ah eite a thakin ah kha nuntakna, kha tha hong guan kik ahi hi. Tua ahih manin ah eite kingakna in leitung ci le sa, leitung deihgawhna, leitung thute hi loin eite kingakna in a thokik Topa ahi hi. Eite kingakna in a nungta tawntung Topa tung ahi hi. Topa hong kepna, Topa hong cinna, Topa hong ompihnate eite khat ciat khat ciat in i muh theih nadingin, i ngaihsut khak nadingin, i phawk khak nadingin, tuni in Topa sungah a thakin ah kino suahsak kik ni. A thakin ah i ngaihsutnate kaikhawm in, a pualam a lauhuaina tuamtuamte mangngilh phot in, tuni Topa thawhkikna sungah lungmuan takin, khamuang takin, nuam takin Topa hong thawhkikna hangin i lungdamnate Topa tungah pulak ni. Mailam nuntaknate ah zong lauhuainate i tuah ciangin ahi zongin, gentheihnate i tuah ciangin ahi zongin, dahna kahnate i tuah ciang ahi zongin, hih Topa mah in ah eite hong cing hi, hong kem hi, hong ompih hi, hong don den hi, hong huh den hi, cih pen eite in ah i upna, i muanna ahi hi. Tua ahih manin ah hih thawhkik pawi in ah Topa hong thawhkikna mah bangin eite in ah resurrection people, a thokik minamte i hi hi cih pen phawk tawntung ni. Hih leitungah i nuntak sung a hoih thei penin Topa tawh nungta ding hi hang a, hih leitung nuntakna a bei ciangin Topa tawh a tawntungin omkhawm dingte i hi hi. Tua ahih manin hih leitung mahmah i nuntak sungin Topa tawh omkhawm theite, Topa tawh kalsuan theite, Topa sungah a nungta theite, Topa sungah a lungmuang zote, Topa sungah upna neute hi loin upna, muanna, lametna a lian dente hih nadingin ah eite i lungsimte Topa tungah pia ni, i Topa tungah ap ni, i hihna khempeuhte Topa ukna nuai-ah koih ni. Tua hileh eite in ah a thupha ngah minamte, a thupha ngah, a thupha tawh a nungta minamte i suak ding hi. Topa deihna, Topa sungah a om zote i hih det nadingin ah Topa in ah mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.